ära nii või? On või? No siis, jah, sa ei saa kutsuda. Kutsud teised oksa siis, kuule, mitu oksa virvata? Jah, see on ka võimalus, ma saan mitu korda kutsuda. Volt ja ümber ja andeks ja... Kus ma nüüd selle peame siia? Noh, pole küll, rääkid seda nii on. Vesi! Palatensi on rätid, seda ma tean. See on kunagi oli Keena. Keena ja putsutaja venekeelne õnnetus. Toob oletud, et palatensi siis kui potsataja kõik kanep ära tõmbas Keenal. Sellega on nüüd korras. Oleme, jah? See on nii, et me oleme. Laske nüüd lahti, olge nüüd. Jaa. Nii, siis läheme siit tagasi kuni ühe kohani. Ja siis läheme uut teed mõju tagasi. See on küll huvitav, ma polegi. No nii. Miau, miau, miau. Ma olen teenile selle miau, see on kõik kohtus minema. Saab, mis ma arvan. Selle maja tagant on parem minna või ei saa teest sõita, et auto just läbi. Aa, me läks teha sealt poolt tulema. Aa, me saame... Ai, ei saa, siin on autot parkitud. Taas, käeme. Kus vahet? Äkki mahub või? Mahub jah? Kurra, vettä oli jalapaa. Aa, näe, sieltä on sama. Aa, okei. Tulle! Aa, muidu oleks saanud kyllä minna. Okay.
see on veel üle. Kogu aeg vaata, aga sul ei põle. Mul väga ei põle praegu tuleb. Ma olen välja lülitatud. Valve varesed. Just.
on küll hea, kui ülemised 3 euro, aga põismäel, vaad, see hea. Jah. Näge karussel, ah? Võiks alla kukkuda, vaata nii nagu välismaal on. Kahekesi ei sõideta, noh. Äiesti tunda. Jah. Kuule, oota, äkki läheme siit toopis. Siit saab läbi Kadrioru sõita. Pöörame ümber. See on ilusam sõita. No päriselt ka. Ja vaatajatel on ka huvitavad. Kui need, kes hakkavad hiljem vaatama, nagu ma arvan, seda näist vaatasin. Ai jumal.
See plõksumine on väga hea, see on see nagu väga hea, kui ma mediteerid vaikselt rahulikult. Kuulub. Ei, ma tean. Aga ikkagi on meditatsioon. Tünn. Tünn. Nagu kell käib, vaata. Siin on tehtud. Ma ei
tea, lähme sealt poole. Ma umbes tean, ma ei tea täpselt. Na. Ma umbes olen, ma arvan, et siit poolt peaks ka saama. Näe, ongi õige koht, jah. Mida? Selle mulla valli järgi. Mulla pall. Sealt poolt läheb ka tee või? Ah. Oota, ma mõtlen seda, et kui me sealt poolt sõidame, kui me sealt poolt alla või? Meil on vaja praegu minna selles mõttes, et ülemistesse on ju. See tähendab seda, et sealt me saame seda kaudu, aga kui me siit lähme, näe, see tõukstas ka sealt. Me saame sealt paremini ülemistesse äkki. Lähme vaatame. Oh, siin silla paab ka kunagi sõita. Ei saagi parem olema. Aga see vend läks siit üles. Nägid või? Aga siit saab kuhugi. Lähme sinna või? Ma ei tea, mis seal on. Saab sinna, lähme. Lähme ainult üle tee. Näe, siit saab äkki selle auto selle juurde. Lähme õigesse ritta nii-öelda.
Näe, lähme siit ka üle. See on huvitav koht, on ju. Oled või? Mina ei ole. Ega ma ei taha ka tulla siia, mis ma teen? Ainult võtad, saitab küll. Mis ma nii palju rahaga teen? Sa unustad nagu ära, et üks poole kohaga ja teine poole kohaga. See kogub täis kohaga. Ei, mina kui nii palju rahaga teen. Ma aitab poolest rahaga. Kui sul on seda liiga palju, siis see võrati ka mulle anda. See ära unust ära. Just. Mängus ka, kui sul liiga palju raha on, siis mulle anda. Meid jäät ilma nüüd rohelisest. Mis see kõrati jama see on? Äkki siis lähedki ühe poolega korral või? No läheb, jah. Kuulsid sa, jah? Mängus ka liiga palju raha. Jah, jah. Mul... Nagu nii ei mängi, jah. Aga raha nendele, kes ikka mängivad. Jah. Ma annan sulle 50 milli, sa teed selle soti ja 75 ja 70, siis on 25 sulle, 25 mulle lisaks, vaata. Kui raha juurde teed, ma võin sul anda. Ma ei oska seda juurde teha. Jõppis ära, no. Ma annan sulle, kui sa oskad juurde teha. Ega, miks sa ainult sellel juurde annad, kui ma oskad juurde teha? Raiskamiseks, et sa oled vähemaks, pärast mul vähem oleks või? Mis see loogika on praegu? Sa räägid, et sa ei taha seda mängu mängida. Mis vahed seal on, kas sa oled seal liiga, kui sa oled see 50 miljonit või mängu vähem või rohkem või? Ei, jah, ma saan sellest ka aru, jah. Aa, siit me ei saagi ülesse või? Mida? Kurra! Oi, sorry! See on su loogu vaja ju. Looda, jah. Mine. Auto tuleb tulla siin. Just. Aa, ei või. Aa, võib tulla. Võib tulla. Kamas! Võib ma siit üks tulla, kui kamas tuleb, siis on kaks asja korral. Kui suure, kamas suure kiirusega tuleb, siis siit tulla küll. Punane.
varsti oleme kodus. Ole kodus. Saad rimist läbi minna ja võtta jaad ja paremat näpud täis. Mis ma siis pidin aru saama? Mina ei saa, jah. Me tahame oodata, kuni me saame sõita. Praegu on, näed, punane mehike, nüüd on roheline mehike. Nüüd võib ka see on. Ta ei taha tulla. No lähme, me lähme siit. Oleks või? Ära räägi! Lähme, lähme! Tule! Näe! Roheline! Kaugemalt, siis vähem sita ais on. Kohe, kohe olemegi raja peale, siis saab ju sõita. Teed peab olema kunagi sõitnud. Kuule liivu kiiremini või? Selge. Näe, siit saab istuda ja saada vaad. Ah, istuda saab. Ma juba merre kusesin. Ma kasutasin su nõuannet ära. Ma mõtlesin, ma kasutan ära. Rahulikult! Mõnu! Ma ei ole nagu nii ammu ujunud ja kuse, et sama aeg mõtlesin päris huvitav lahendus. Ma isegi ei jäänud seisma kohada ja lihtsalt ujusin ja kuses. Nagu väike mootor, noh. Ainult, et... Tõuke jõudu ei olnud väga. Jaa, jaa.
ukseid ja situd korra. See on ikka rõverai. Oi, bläed. See oleks korralik. Võimad. See on jalakäijate tunnel vist või? Näe, on jah. Saad teisele poole minna. Jala. Laskumine ja ristmik. Oh. Seal on ristmik, jah. Päris äge. Karjume, me tuleme! Ei tule kedagi. Ei tule!
video persele, kui me Siimuga sõitsime siin. Sõitsime Siimuga jalgrattel, kus sõitsis mõju ja Siim rätis niimoodi. Pirs! See tegi vahepeal niimoodi, et kiiremast läks, aga ei läi. See sinu tõuks oli nii aeglane, et isegi jalgrattur ja kõik sõitsis tast mööda. Ja siis ta nagu lehvitas neile ja tõstis käppa ja nagu... Jaa, noh. Aga hea pikk tee, mul see täitsa meeldib see tee. Jah, see oleks küll hea. Aga me saame siit järve Selveri juurde ja sealt on vähe kene sõita, siis on see kruusatee, mis läheb Nõmmele ja vaata see. See üks sild, see sild. Jaa, jaa. Sealt saame üle ja sealt saame Nõmmele ja see olemegi Hiiu sild. See oleme Hiiu rinni juures. Otse! Räägi nüüd! Jaa, muidugi! Jaa, muidugi tuleb vaidata! Oh, siit on Krossi radame! Ei, ma tean, et meie ei lähe, aga Krossi rada lähe! Kükitame, äkki mahume alt läbi. Kükitame, äkki mahud alt läbi. No on ikka tehtud. Tõuksi venda teile täpselt parajal. See on hea, on siit sõita igakord, siis tead oskus sõita tõuksiga. Sanni, äriteenuse, kolm veel. Läheb ka tervise rajad. Venna tõpnud kakvema. Oh, vaatame ilus Ford Sierra. Wow. Räägid. Jaa, jaa.
kart tulevikku. Välja reegi. Ja. Täiesti. Šokolaadi ostma. Rimis ma pakun. Pakun ja ma loodan. Ma ei tea, mis täna on hea hinnaga, kas kodumaine või välismaine. Kas rosinatega Karlfatser või... Kõik olem. See on väga hea asi, jah. Seda ma teek. Palju. Jaa. Jaa. Üheks õhtuks jätkub, ütleme. Üheks õhtuks jätkub ühes šokolaadist. Va? Oli, siin on märk näitab, et tohib nii. Nägid ju, märk näitab vasakune või. Vai see on väga normaal. See on okei. Okay, see annab seksikust juurde ja elutahet ja rõõm. Tule minu selja taha. Oh. Ja ükspäev tuleme siia. Võt, siia tulemegi ükspäev. Võib-olla ka tulla, jah. Pole siin käinud. See on küll äge. See on äge, jah. Kalorid on sinu jutt sinu peas. Muud midagi. See on puhas jutt, no. Järgmine aasta saad endale ka üpik. Näen, jah. Muidugi. Ma tahan seda stormi saada järgmine aasta. Dualtron Storm, see tuleb septembris välja. Sama võimas kui Dualtron X, ainult et on väiksel. Suunatuled on juba olemas kohe automaatselt. Ja kahele kinnitus ja... Ei, muusikat ei ole vaja. Ja tulebki minna, jah. No jah. Seda täna, et meil saab tankani rullida nagu siin ütleb. Või see kordi Mihkel. No Mihkel ütleb, et lähme tankani rullima. No. Rullima. Jäämegi siia niimoodi seisma. Mine. Siit mine ka üle ja... Ja. Mene. Mene.
sinne paremmat. Siitä ei tule ka mossi, ei saa püksi sittuda. Jalgratas. Aga meil on tõukeratas, meil on ka jalg. Meil on tõukav, jalg on tõukav. Aga ratas. Meil on ka jalg ja ratas. Jalgratas, jalgratas. Jalaga. Palaga ratas. Grillis midagi, grilli lõhna tuli. Kaja tuleb, no kajame, kajame. Rahume tunnel! Hurra! Kaja, kaja, kaja!
veel korra teha.
vaatad seal kogu aeg? Mis peal? Ei tea. Kogu nii või? See on küll äge ju. No sellepärast, vaata mul ka kõik on tolmule, me sõitsime seda teed mööda, kus on tolm? Mis? Jaa. Näe, me oleme täna sõitnud juba 40 kilometrit. No mina sõitsin enne seda veel võibolla 5, sest vaata, ma sõitsin Pässa sinna, see on kaks umbes ja kaks tagasi, ja siis ma sõitsin ka esimene veel Rita juures korra ka, no võibolla 5. Peal neid, no neli kindlasti sõitsin veel rohkem. Rita juures? Pisin talle selle jaki tagasi, mis ta eile mulle andis. Aa, mul see on jahe. See jalutaja tädi. Me käisime temaga teatud. Aa, jah, jah. Ja siis ta andis mulle õhtul jaki peale, mul oli jahe. Ma viisin tagasi selle. Mul oli jahe, mul oli... Aah, vaatame, kus meil on kobukate pesa. Ma viisin teile selle tagasi. Oi. On ka korralikult vaata, noh. Kruusa tee peal käidud, see on kohe näha. Kruusa peal tõmbabki jõhkalt. Näe, 1 euro ja 20 euro. See on ikka rikkur mulle ju. Olen. Elust peab olema kõike. Näe, mul on isegi see olema, ma saan mõõta rehvirõhku. Rehvirõhku saab mõõta selle. Siis on mul lisa. Kuidas sa seda mõõdad? Vaad rehvirõhku, siis saab kohe näha. Seda näitab sulle, palju sul rehvirõhk on. Mul on isegi pumba ossimus, mul on käsipump olemas. Vaata, palju sul kopikaid on. Mul on tükkaks. Aha, tunne kohikas. Muidugi. Ma soovab see number ka väga hästi. Ei tea, jah. Ma vaatan, sa pole mitu šokoladat, ka saad ka mõne šokolade ja kõik on õnnelik. Hästi palju seinte. Lähme koodi, siis pane kinni nad siia. Ja me vaatame mingi šokolade. Hea tulma, mis oli šokolade ostunud. Võib ka. Paneks niimoodi kinni, et vaata, ma oleks nagu tema alatega. Meentel vaata. Ei, aga paneks siis rohkem juba, kui paneks kõik. Ja, see oleks küll äge. Sa vaatad, mida ei... Vaata, ma tõmbasin praegu oma käega, vaata, mis moodi ei. Sügele, siis ma tõmbasin pintega ja vaata, mis ei. Joh, ei tii. Noh, sa tootad paned oma lukku või? Kui sa proovid see kord lahti jätta? Jätan lahti. No jah, ma arvan, et see on oma kaart filmid ära tõmbas.